Corona jang nasi. Bwkhna se ma mo ker gini ara. Ror bai rang twi hinwi. 10 bar swk ma le. Mo khe Rex. Camera pai tu. Camera mo tongo, ukulok subo. Tamni ma tuma bi bosong. Bo phaima se khoroksa khe dol kaisa ma lai nai ken khe salai jaga na ani. Rang rwi tabuk thalai sinai se bo joma rwjak kha. Tabuk thalai sinai se bo norok tabuk thang sinai kha. Nogo mui rok songjak nogo nogo. Nogo didi tongo hospital o hai da. Adi, chwng tini bahai khe ma laikha, chwng kunu khobor laijak ya hai da. Chwng khobor da laijak, khobor laijak ya na. Bahai khe chwng tini dol kaisa ma laikha. Borok uanama singsa omo hai se. Hakhe bo ma lai tonglai nokha phai se. Ma rang kha. Babi se maya chwng hai khe dol kaisa ma laikha na. Hakhe norok bai kha rang joma lai bai kha. Iko ang bo joma rwkha, tabuk thang sinai khe, ekhe thalai se ono khe risi do. Aswk kok hwnkhe bai jotono bai hwnba sini. Iko yang nasi bole do, iko Rex. Subu. Tini chwng bahai khe ma laikha, wana kwlang bo. Ken khe salai jak ya. Hai phailai se ta khe ma lai nai. Rang khoroknwi jotono rwi nai, chwng khoroktham rwi nai, tabuk phirok lai tongkha. Abo aswk kok hwnkhe norok bo ayang nong lama nong hospital o aino helda. Ani ban lama o. Aswk kok hwnkhe.